Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ejjeḷọk eṇ ej juon men in katok emour. Jisōs koṃṃool. Iien otemjej ij eñjake ilo aō, ij eñjake. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ro raar kobatok ilo jibboñōn in, ro rej tune in, lelōñḷọk ainikiem im nōbar e ijo kwōj pād ie. O ij eñjake ilo aō, ij eñjake ilo aō. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok. Jisōs koṃṃool. Ij eñjake, ij eñjake ilo aō. Ijaje ta eo kwaar kobatok kake. Emaroñ elōñ men ko reppen kwōj iooni. Jibboñōn in ej ñan kwe. Lelōñḷọk peiṃ im kile Anij ilo jibboñōn in ilo ad kautiej e. Jisōs koṃṃool. Ij eñjake ilo aō, ij eñjake. Aet, ej pād ijin. Ej pād ijin. Ej pād ijin. Ej pād ijin. Iien otemjej inaaj al ri lọmọọr ñan kwe. Juon al, al ekān. Juon al eo eṃṃan. Nōbar e. Rekien ainikien ko reḷap. Jen nōbar e, nōbar eok. Eutiej tata. Aet inaaj, aet inaaj al. Juon wōt bōro ippān doon. Lọmọọr ñan kwe. Jisōs koṃṃool. Al ekān. Juon al eo eṃṃan. Nōbar rekien ainikien ko reḷap. Jen nōbar e. Eok. Eutiej tata. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Aet inaaj al. Aet inaaj al ri lọmọọr ñan kwe. Juon al ekān, al ekān. Juon al eṃṃan, juon al eo eṃṃan. Nōbar e. Kōn ainikien ko reḷap. Jisōs koṃṃool. Jen nōbar eok. Eutiej tata. Edeṇe ippān doon, jen al im nōbar e. Aet inaaj al ri lọmọọr ñan kwe. Juon al. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Elōñ ro kōṇaan itok im jutak kakeer. Come on, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Elōñ struggle ko kwōj iooni. Elōñ struggle ko kwōj face-i. Come on, itok ñan ijin ṃaan rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren door peier ioom im jar ippaṃ. Wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Eutiej tata. Aet inaaj al. Jesus, koṃṃool. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ilo etan Jesus. Kemour, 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 kemour. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Hallelujah. Ikien ko reḷap jān ebar e, ebar eok. Jesus. Eutiej tata. Aet inaaj al, inaaj al. O ri lọmọọr ñan kwe. Aolep rein ijin ṃaan receive. Come on. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour eok. Ro rej tune in barāinwōt. Jesus, koṃṃool. Jān ebar e, reke, ikien ko reḷap. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej ilo jibboñōn in rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ña ij lewōj aolep rein rej jutak ijin im ro rej tune in ilo jibboñōn in rainin. Irooj Anij, kwōj lo kain nañinmej kein rej pād ilo ānbwin. Kōmij kūr ñan Anij eo aṃ eḷap jān nañinmej bwe kwōn bōktok kemour ioon ro rej nañinmej ilo jibboñōn in rainin. Kōn kajoor eo aṃ Anij kwōj uñūr kajjojo rein rej nañinmej, nañinmej in cancer ej diwōjḷọk, metak ko ilo ānbwin rej jino aer diwōjḷọk. Ilo etan Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kemour aolep rein rej nañinmej. Uñūr kajjojo family kein im rej tune in ilo raelepen rainin, ilo hospital Irooj Anij, ilo kapijuknen, ilo jokwe jet Irooj Anij kōmij jar bwe kwōn bōktok kemour im uñūr rein rej nañinmej, elōñ struggle ko rej iooni, Irooj kōrọọl er, bōktok anjọ. Ilo etan Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ. Ta kwōj kōṇaan jar kake im jouj jen errā ippān doon. Amen. Hallelujah. Rikaki Tino, itok im bōk ṃaik in im lead kōj jar ilo ad wōj kotak aolep men in aikuj kein ad wōj. Oh, Jesus, koṃṃool. In ilo tuanmiiñ im in ilo tuanbwijmaroñ Irooj Jemem ilañ, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en lutōkleplep ioon bōro kein kajjojo Irooj Jemem ilañ. Men in aikuj jān men eo edik ñan men eo eḷap Irooj Jemem ilañ. Ij jar im claim ilo jibboñōn in rainin. Āindein ña ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki rein ad ilo jibboñōn in rainin. Amen. Pastor eo jemed ilo an pād ilo Dallas, barāinwōt ilọk ñan Cleveland, Texas. Kobaḷọk ippān taktōr in jemed. Amen. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Kwōpojak ke in jar kōn rikaki eo aṃ ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, kōmij kotak Doctor James Marocco im Pastor Colleen, Irooj Anij, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij ilo aerro travel jān jikin ñan jikin. Im kōṃṃane ta in kwaar kūr erro ñan kōṃṃane Irooj Anij. Ña ij jar kōn kajoor ilo ānbwinnin Irooj Anij. Ña ij jar kōn energy Irooj Anij. Ña ij jar kōn kemour bwe en itok ioon im complete healing ilo etan Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Irooj ña ij lewōj Pastor Don im Pastor Betty. Irooj ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij lewōj erro Irooj Anij. Ij lewōj e ilowaan rūkaki in jemām enaaj ilọk ñan Cleveland, Texas, im kwaḷọk ñan armej rein ṃōttam Irooj Anij. Kōjerbale Irooj Jisōs im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Lewōj family kein aer Irooj Anij ilo jibboñōn rainin. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Jesus. Amen. Ewōr jete ri-anjọ ilowaan ṃwiin? Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn rainin. Praise God. Nōbar Irooj ilo men otemjej. Ña ij juon ri-Kristian, ṃōṇōṇō aolep raan. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in? Hallelujah. Ej juon Sunday eo eṃṃan. Ruj ḷọk jān kineed im lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Eñin ej Anij. Anij eṃṃan. Ij ba Anij eṃṃan iien otemjej. Eñin ej Anij eo ad. Ej jañin jeṃḷọk an eṃṃan. Meñe jej bōt, ak ej eṃṃan wōt. Meñe jej kabūroṃōje, ak ej eṃṃan wōt. Amen. Reiwōj ñan armej ro iturūṃ im ba, Anij ej eṃṃan wōt. Amen. Eo, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn rainin im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King's Springdale, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj pād ilo online. Ekwe eñin wāween aṃ kalikkare, ej kab kein kajuon aṃ kobatok, Text e nōṃba ṇe, 479-888-2351. Im kalikkar ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr ke juon ej pād lowaan ṃwiin, ej kab kein kajuon? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Praise God. Ekwe jouj maroñ ke leḷọk bwijin karuwainene ñan aolep ilo jibboñōn in rainin. Ña ij bōnbōn ñan jilu, im jouj enaaj laṃōj kōn welcome eo ad ej makmake wōt. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein ad, Global Pastor Doctor James Marako, kobaḷọk president in ad ekāāl, Pastor Judge im karijeraṇ, im barāinwōt rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete. Im kōmro kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Wow. Ijeḷā wiik ko ṃaantak ej juon wiik in poub. Ak jej lo bwe elōñ rej kate er, kōṃṃani ta kein rej kōṃṃani. Amen. Eo, jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale ilo wiik in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 5 jimettan ñan 6 jimettan awa jibboñ, im 8 ñan 9 ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. King's Kids Girls rej kōṃṃane juon aer tea party ñan ṃaṃa ro im ledik ro nejier ilo May 13 raan ilo 11 awa jibboñ. Register fee eo ṇe ej $30. King's invites you to their 43rd anniversary at the People Conference on June 1st through the 4th at King's Maui. With guest speakers Pastor Mark Francy from Oceans Church in Irvine, California. Pastor Samuel Rodriguez from New Season Church in Sacramento, California. And Dr. Ron Luce, co-founder of Generation Next. For the first time ever, the People Conference is expanding. We're combining our kids and youth conferences, making this the biggest gathering of the year. With a family reunion on Thursday night. For more information and to register, visit kingscentral.net. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table. Ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk im follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit e kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team. Ippān kōjjeḷā in, rainin enaaj wōr juon special meeting ñan eklejia in. Ña ikōṇaan karoñ aolep ri tōl, member barāinwōt, bwe ālikin wōt service in rainin jouj im pād, ewōr wōt jenaaj bōlen 25 ñan 25 minit in adeañ naaj kakememej kab kōnnaan kōn ta in me jej pojak in kōnono kake ñan kōjwōj ilo raelepen rainin. Amen. Ekwe, ālikin wōt jar rainin, jab meḷọkḷọk registration ñan tea party an lōḷḷap ro ak kōrā ro ñan ajri ro, ledik ro nejier. Jouj im kōṃṃane, lotok Joy im Jefferson, wiik in eo ej kōṃṃan ñan ad wōj naaj kōrā rein encourage ajri rein nejier im jibwier. Amen. Ewōr jete epojak in lo ta in Anij ej pojak in kōṃṃane, en ba amen. Hallelujah. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ri kōt lowaan ṃwiin? Ewōr jete ri kōt ilowaan ṃwiin en ba amen. Ilo ad kōpooj būruōd ñan leḷọk ak plant seed, ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake, ewōr juon eoon iar bōktok ñan kōjro im kakememej kōjro, ebajjeet seed eo kwō tōmak kake, Anij ej kaddekḷọk. Amen. Im ikōṇaan bwe kwōn lale ilo bok in Luk 6 jebta, ña ij riiti 38 eoon ilo ad kōpooj būruōd ñan plant seed. Ña ij jutak iturin wūt kein rikaki rein raar katōk ilo raan eo inne. Im ij jino wūtdikdik im ij ba, ñe kōm ban niknik kōn wūt kein, innām wūt kein renaaj mej. Ak ñe kwōnaaj niknik, aolep ren ba niknik. Ñe kwōnaaj niknik ilo aṃ wūtdikdik wūt kein, renaaj eddek im kōṃṃan bwe en wōr layer. Kwō jab lo secret eo ilo area in. Amen. Ak ikōṇaan bwe kwōn lale ilo 38 eoon in bok in Luk 6 jebta ej ba, koṃwin leḷọk ñan ro jet im Anij enaaj lewōj ñan koṃ. Koṃ naaj bōk joñak eo eṃōj lijiri, lōñ mejedjed, jepeḷọk kake. Joñak eo koṃij joñak kake. Aolep ren ba ippān doon. Joñak eo koṃij joñak kake ñan ro jet, Anij enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ. Ilo bar juon wāween, joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij, joñak eo kwōj bōke ilo bok in Korint 9 jebta 6 eoon 5 ej ba, joñak eo kwōj joñak kake, joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij. Amen. Anij ej lewōj ñan eok. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen plant seed ak katōk juon ine. Ine kein remaroñ in itok ilo elōñ wāween. Amen. Ilo eklejia in ewōr jilu ine ko jej tōmak kaki. Nōṃba 1 an armej, kein karuo wānōk, im kein kajilu jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ejjañin jeṃḷọk ad jar kōn jeraaṃṃan. Im rainin, kwōn ba rainin, kwōj pojak in roñjake katōk in kōn jeraaṃṃan. Ebajjeet, ña tōmak ej iien bwe jen jeraaṃṃan. Ejjeḷọk ri kōṇaan jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin. Amen. Ej iien bwe jen jeraaṃṃan. Im Setan ej itok bwe en ṃōṇe armej ro an Anij bwe ren jerata. Im kwōjeḷā ta eo ej kōṃṃane? Bōktok jetōb in jeraṃōl. Amen. Im rainin, ña ikōṇaan bwe kwōn kōpooj būruōṃ. Ña inaaj encourage eok jān naan kein an Anij kōn katōk in jeraaṃṃan. Ak ilo ad kōpooj būruōd ñan plant seed ilo jibboñōn in, jej itok bwe jen katōk juon ine. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ine eo kōjro tōmak Anij kake. Elōñ rej pojak in ilọk ñan kadiwōjḷọk kein, elōñ rej jako ijin bwe rej ilọk ñan kadiwōjḷọk ko. Kwōjeḷā ebajjeet, elōñ raar tōmak Anij kōn ro nejier bwe renaaj diwōjḷọk jān high school, college, university. Amen. Kwōj ke ṃōṇōṇō? Kwōj pād ilowaan ṃwiin im plant seed kōn ro nukuṃ, ro nejiṃ, bwe ren diwōjḷọk, bwe ren bōktok jeraaṃṃan. Amen. Ña in juon ikōṇaan bwe ajri rein nejū ren jeraaṃṃan, ren diwōjḷọk im pād ilo college. Amen. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Ej plant seed. Kwō pojak kein plant seed? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo jibboñōn in rainin kwōj pād ilo online. Ekwe eñin wāween leḷọk ilo online. Ej kab dedeḷọk aer kwaḷọk ilo screen in. Ak ñe kwōmeḷọkḷọk, ekwe ña imaroñ ke encourage eok. Text to give, 808-201-1122. Ñe ejjab, leḷọk im text e nōṃba in Springdale Mall, 77977. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im katōk juon ine. Juon in ine ñan armej ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ekwe. Lelōñḷọk peiṃ. Ej iien arro katōk ine. Hallelujah. Elōñ ke jemiji? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj aṃ envelope. Amen. Hallelujah. Elōñ ke jej likūt jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Jutak ijo kwōj pād ie. Im eñin men eo kōjro naaj jar kake āinwōt jet ri kōt Elōñ building ko jej tōmak Anij kaki. Eklejia kein rej aikuj building. Amen. Jen jar kōn building ko reṃṃan im jenaaj own i. Naaj bwe ñan ajri im bwe kōn ta kein jej aikuji. Kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilo ad wōj jar kōn leḷọk kein ilo jibboñōn in. Irooj, koṃṃool ilo aṃ itok im plant seed. Kōmij tōmak kōn building, kōmij tōmak kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij tōmak kōn family ko aṃ. Ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rejjab maroñ, kōṇaan in epād ippāer. Irooj, kōmij jar. Ro rej aikuj jikin jerbal, Irooj, kōn tōmak in kōmij plant seed ilo jibboñōn in rainin. Kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ekwe jenaaj itok ñan ad aini men in juon ṃōttan 10, bwe ej kab ṃōj ad leḷọk men in leḷọk ko jet. Amen. Ikōṇaan riiti tok ñan kōjeañ ilo bok in Leviticus 27:30 ej ba, juon ṃōttan 10 in men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wiit ko im men ko leen wōjke ko rej an Irooj. Amen. 31 ej ba, eḷaññe juon armej ekōṇaan wiaik ṃōttan men kein jān Irooj, innām en kōḷḷā ekkar ñan joñan oṇaer, koba 20 bōjjāān. Amen. Kwōmaroñ ba ta meḷeḷein eoon ṇe ilo 31? Ej ba, ñe kwōj kōṇaan wiaiki ilo iien ko, ñe armej ro rettoḷọk jikin aer itok in kabuñ, rej ba rej kọkoṇi men in leḷọk ko aer, wiit ko im men in jeraaṃṃan ko aer. Im ej ba rej kọkoṇi bwe ilo aer naaj itok juon, āinwōt ad ñe kwō ban itok ilo Jabōt in, im kwō itok ilo Jabōt in kiiō, innām rej ba rej kọkoṇe bwe ilo aer itok, rej bōktoki. Im elōñ iien rej kōṇaan bar wiaiki men kein. Im ej ba ilo aṃ wiaiki, kwōj wiaiki ekkar ñan joñan eo oṇāān men kein. Im ioon men kein, kwōj aikuj in leḷọk jete bōjjāān? 20 bōjjāān. Meḷeḷein bwe kwōj wiaiki men kein kōn joñan eo ekkar ñan joñan oṇaer. Innām ioon men kein, oṇāān eo, kwōj bar etabwe 20 bōjjāān. Ewōr juon iien kōṃro ar kōṃṃane ilo juon kar allōñ. Kōṃro ar lukkuun aikuj im kōṃro ar bōke im ḷak ṃōj kōṃro ar kōṃṃane 20 bōjjāān. Joñan eo kōṃro kar bōke jāne, innām ḷak ṃōj bar etabwe 20 bōjjāān. Meḷeḷein bwe ñe kwōnaaj bōke 100 taḷa, men eo kwaar karōke bwe kwōn leḷọk ilo Sunday juon ṃōttan 10 eo aṃ. Meḷeḷein bwe kwōnaaj bar kōrọọlḷọk 100 taḷa eo, im kōrọọlḷọk 20 taḷa eo. Ebajjeet kōnke 20 taḷa ej 20 bōjjāān in 100 taḷa eo. Im kōṃro ar kōṃṃane im kōṃro ar ba, wow, Elukkuun elōñ iien ke kōjro maroñ in ej likjab jān arro etabōd 20 bōjjāān eo. Innām kōjro jab aikuj in kōṃṃane. Ebajjeet ñe kōmro naaj likjab, innām kōmro jab kōṇaan pād ilo iden wōṇ eo an Anij. Amen. Inaaj bar riiti, ej ba, juon ṃōttan 10 in men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko im men ko leen wōjke ko rej an Irooj. 31 ej ba, eḷaññe juon armej ekōṇaan wiaiki ṃōttan men kein jān Irooj, innām en kōḷḷā ekkar ñan joñan wōṇāer koba 20 bōjjāān. Jab ba, o, ij jañin leḷọk juon ṃōttan 10 eo, inaaj bar kōjerbale. Ña ij bar bōke bwe inaaj bar kōrọọle. Kwōjeḷā ilo iien eo eṃōj aṃ kōjenolọke juon ṃōttan 10 eo aṃ, eṃōj aṃ leḷọk ñan Anij. Im ilo iien eo kwōj bar kanōke bōlen 20 taḷa eo, kwōj aikuj in kōrọọl 20 taḷa eo ippān 4 taḷa eo. Amen? Meḷeḷe ke? Kaṃṃoolol Irooj, ijeḷā ke kwōlukkuun, ej ba, inaaj riiti tok, ejja bok in wōt ilo 26 ej ba, eḷaññe koṃ naaj mour ekkar ñan kien ko aō im pokake naan in kaeañ ko aō, innām inaaj kauwōt iomi ilo iien eo ekkar. Kōnke āne eo en wāmourur keinikkan ko ren kowa. Keinikkan ko ami renaaj kanooj in lōñ, joñan koṃ naaj ṃadṃōd wheat ḷọk ñan iien tūṃtūm grape. Im koṃ naaj tūṃtūm grape ḷọk ñan iien jeer wheat. Koṃ naaj ṃōñā ñan mat, im koṃ maroñ jokwe im aenōṃṃan ioon āne eo ānemi. Amen. Ñe kwōnaaj ta, pokake Anij. Pokake Anij. Ilo bok in ej kōnono kōn men kein me armej rein raar mour kaki. Wheat im grape. Rainin kōjro jab bar ilọk ñan jikin kallib ko. Kōjro ej ilọk ñan jikin jerbal ko. Eṃōj, ñe kwōnaaj pokake ej ba ta, enaaj etal im emootḷọk iien ṃadṃōd wheat, ak kwōḷak kar baj ṃōñā. Enaaj etal im emootḷọk iien ṃadṃōd grape, ak kwōḷak kar baj ṃōñā. Ta meḷeḷe an ba men in? Eban maat. Enaaj lōñ wōt. Ebajjeet kōnke kwōj pokake Anij. Jete iadeañ rejjab kōṇaan bwe ren jerata, ren jeraaṃṃan wōt. Ekwe kōjro ej aikuj in pokake Anij. Pokake Anij eṃṃanḷọk jān pokake armej. Im ilo rainin, kōjro naaj leḷọk. Ñe kwaar jerbal ilo wiik eo jeṃḷọkḷọk, kwōj aikuj in leḷọk. Ejjeḷọk arro excuse. Juon ṃōttan 10, men in leḷọk ko jet, ej men in leḷọk ko jet, ej itok jān būruōṃ im ṃōṇōṇō eo amiro karijeraṃ. Ak ñe juon ṃōttan 10, ej kien. Eñin ejjeḷọk arro excuse ñan juon ṃōttan 10. Ak ñe kwōj kōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan, im bwe en wōr wōt kobban wallet eo aṃ, wōr wōt kobban purse eo aṃ, ekwe kwōn pokake Anij. Kōjeañ en jab imminene, kwōjeḷā ri-kijoñ ba, ebar ejjeḷọk kobban purse eṇ an limen bwe eñño ej jerwawa ijjuweo eo. Kōnke kōjro imminene, o, weekend in, Ṃande, Juje, kōjro enaaj lōñ kobban wallet e im purse in arro. Kwōjeḷā ekar lukkuun bar ḷap men in, im ṃool men in. Eḷak kōnke kōjro imminene bwe Ṃande, Juje elōñ kobban, jen ba Bōḷaide, ak Taije iien kōḷḷā, Taije, Bōḷaide, Jādede, Jabōt elōñ kobban, Ṃande, Juje kōjro jino kōjerwawaiki wallet eo arro. Im rej itok armej im ba, ejjeḷọk kobban purse ṇe. Ejjeḷọk kobban wallet ṇe. Ebajjeet kōjro imminene in wōḷiñ aolep Juje ḷọk ñan bar Bōḷaide. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj pokake, kwōlukkuun naaj bọkiji wōt purse eo aṃ. Im kwōjeḷā ñe ejjeḷọk aṃ bọkiji wōt purse eo aṃ, jejeḷā ke kwōlukkuun jeraaṃṃan. Amen. Pokake, jān wōt men in pokake. Im kōṃṃane ta eo Anij. Naan kein ejjab aō, ej an Anij. Im ñe kwōj aikuj juon aṃ envelope, ekwe kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōpooje men in leḷọk eo aṃ, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeraaṃṃane. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn jeraaṃṃan kein me kwōj letok ñan kōm. Jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan pā kein otemjej me renaaj lewōj. Rein me rej mālejjoñ eok iien otemjej. Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwaḷọk aṃ kajoor. Āinwōt aṃ ba ilo eoon kein kōm ar riiti, bwe kwōj ba bwe eban maat. Im kōmij claim-i jeraaṃṃan kein bwe ren jab maat, ak kōmin jeraaṃṃan kaki iien otemjej. Kōjeraaṃṃan rein me rej pād ilo jikin jerbal ko aer. Kwōn raise er ilo jikin jerbal ko aer im leḷọk idea im jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ñan aer kōjparok im kooḷḷọk jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan er kaki. Raise er ilo jikin jerbal, bar lelōñḷọk er bar ilo juon level. Rein me rejjab maroñ ak būrueir ej kōṇaan, kwōjeḷā emettoto ko kwaar jeḷā kake. Kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Aet Irooj, koṃṃool. Ṃokta bar etaṃ Jisōs. Koṃṃool Anij. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. Kōmij itok im ettā im lewōj utiej im aiboojoj ñan eok. Āinwōt juon Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo eḷap jān men otemjej. Kwōj am Kiiñ. Kwōj am Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Ṃokta jān ad roñjake naan in, come on, ijo kwōj pād ie, kōtḷọk jidik iien ñan Jetōb Kwōjarjar bwe en visit eok ilo rainin. Ilo ad pojak in roñjake naan eo an Anij. Letok aṃ kajoor. Letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. Im kajubūruō. Ukun ṇa wāween. Ukun ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō im ukur eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok. Kōkāāl eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. Kajubūruō. Ukun ṇa wāween. Ukun ṇa wāween Irooj. Kakajoor kōm. Kakajoor kōm. Im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Come on, invite ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk eok āinwōt juon men in katok emour. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Free, come on. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor. Jesus. Bwe in kajubūruō. Ukun ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōmij welcome eok, Holy Spirit. Itok Jetōb Kwōjarjar. Letok, letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. Ukun ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. Ukun ṇa wāween Kakajoor eō im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Duteronomi 28, 11 ñan 14. Ewōr jete epojak in roñjake naan eo an Anij? Ña jañin ba eṃṃakūt, music is God. Hallelujah. Duteronomi 28, 11 ñan 14. Praise God. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, reiṃaantak ñan screen in. Ro rej pād ilo online, ekwe kalimjek screen eo aṃ, tōmak epād ilo screen eo aṃ. Duteronomi 28, 11 ñan 14. Eṃōj aṃ loe? Kwōn ba eṃōj an loe. 11 ñan 14. Ilo ad wōj naaj roñjake naan in im riit ippān doon. Jen riit ippān doon, 11, mejjea. Irooj enaaj lewōj elōñ nejimi ajri, im elōñ men in mour, im eḷap jonikkan ilo āne eo ear kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaami, bwe enaaj lewōj ñan koṃ. Enaaj kauwōt jān lañ ilo iien rak, im enaaj kanooj kōjeraaṃṃan jerbal ko otemjej ami. Innām koṃ naaj kaṃuri elōñ aelōñ, ak koṃij jāmin ṃuri ippān jabdewōt. Irooj ami Anij enaaj kōjeraaṃṃan, ak kōṃṃan bwe koṃwin ri tōl ibwiljin elōñ ri aelōñ im jab ri kaḷoor. Koṃ naaj jeraaṃṃan iien otemjej im jab jerata. Eḷaññe koṃ naaj tiljek ilo ami pokake naan in jiroñ ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin. Lale koṃ ar jab pokake juon iaer ilo jabdewōt wāween ak kabuñ ñan jabdewōt anij ko jet. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Naan ko aṃ rekwōjarjar. Naan eo ekajoor. Naan eo ej itok bwe en wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ. Kōjerbal eō, kōjeraaṃṃan eō im armej rein. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Rainin ña inaaj kōnono kōn naan in jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan ej juon iaan area ko Setan edike bwe armej ro an Anij ren jeraaṃṃan. Im ta eo ej kōṇaan kōṃṃane, ej bōktok jetōb in jeraṃōl im kōṃṃan bwe jen armej in jerata im kōṃṃan bwe jen jab jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ak kwōjeḷā, ilo side eo an Anij, Anij ekōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan. Anij ekōṇaan bwe kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Im rainin, kōjeañ naaj katak ippān doon kōn naan in jeraaṃṃan. Gold im silver rejjab kaalikkar jeraaṃṃan eo aṃ ippān Anij. Ta eo ej kaalikkar jeraaṃṃan eo aṃ ippān Anij? Nōṃba 1, en juon armej in leḷọk. En juon armej in leḷọk. Im iuṃwin leḷọk elōñ area ko iar bōktok bwe kōjro en katak ippān doon kōn naan in jeraaṃṃan. Leḷọk ej secret eo ilo jeraaṃṃan. Ebajjeet, ej kwaḷọk ilo bok in Luk 6 jebta im 8 eoon, koṃwin leḷọk ñan ro jet, im Anij enaaj lewōj ñan koṃ. Koṃ naaj bōk joñak eo eṃōj lijiri, lōñmijedjed, jepḷọk kake. Joñak eo koṃij joñak kake ñan ro jet, Anij enaaj barāinwōt joñak kake ñan koṃ. Amen. Ña make iar jab jeḷā secret eo ilo leḷọk. Ak ke ij meḷeḷe secret in im jeḷā secret in, im lo an rikaki rein jined im jemed model e men in leḷọk, ña ij lo jeraaṃṃan. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan? Im āinwōt aō kar ba, ña inaaj bōktok katak in bwe jen maroñ in meḷeḷe secret ko ilo jeraaṃṃan. Nōṃba 1, kwōn armej in leḷọk. Leḷọk meḷeḷein open hand, ak epeḷḷọk peiṃ ñan leḷọk im receive jeraaṃṃan. leḷọk meḷeḷein ilo an peḷḷọk peiṃ ñan leḷọk, im ejjab leḷọk wōt, ak kwōn receive. Raan eo inne iar ilọk ñan Dollar General im bōk koḷa kein ñan fundraise in an eṃṃaan. Im ij kajjitōk ippān brother in, etke e-line up jikin wia ṇe? Rej ba juon elōñ ekōṃṃan bwe en line up jikin kōḷḷā e. Im ke ij itok im pād turin jikin kōḷḷā in, ña ij lo an lōḷḷap in kwaḷọk card kein jilu. Jilu card ej kwaḷọki bwe en maroñ in kōṃṃane kōḷḷā eo an. Im kajjojo card kein ejjeḷọk kobbaer, decline. Im Irooj ej door ilo juon būruon tūriaṃo ilo būruō bwe in maroñ in kōjeraaṃṃan lōḷḷap in. Ke ij wōnṃaanḷọk im ba ñan lōḷḷap in, ta ṇe kwaikuj jipañ e? Ijaje itak card ke aō. Ij ba ña ikōṇaan kōjeraaṃṃan eok im kōḷḷāiki aolepen men kein. Ebajeet? Kōnke secret eo ilo jeraaṃṃan ejjab ilo aṃ leḷọk wōt, ak ilo aṃ receive im kōjeraaṃṃan ro jet. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kōnke rejeḷā secret eo ilo jeraaṃṃan, ewi? Ej leḷọk. Im ewōr emān area ko iar bōktok ñan kōjro ak ñan kōjwōj remaroñ in jipañ eok im jipañ eō im kōṃṃan bwe jen armej in ri jeraaṃṃan. Men eo kein kajuon im ro rej take note, nōṃba 1 ej ṃōṇōṇō. Aolep ren ba ippān doon ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō in leḷọk. Ṃōṇōṇō ej juon iaan kii ko ñan jeraaṃṃan. Ṃōṇōṇō ej juon iaan kii ko ñan receive jeraaṃṃan. Ebajeet? Ej kwaḷọk ilo bok in 2 Korint 9 kab 7 eoon ej ba, bwe Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ta? Come on, bar juon, ej leḷọk ilo ta? Ṃōṇōṇō. Amen. Ta in ej ba ijin? Anij ej yokwe ro rej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō ej ilōñ in maroñ. Amen. Ilo aṃ ṃōṇōṇō, ejjeḷọk eṇ ej kajjitōkini, ejjeḷọk kajjitōkini. Ak kōn ṃōṇōṇō eo Anij ej door ilo būruōṃ, kwōj ṃōṇōṇō in leḷọk. Lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe. Im Paul ej ba ijeṇe ilo 2 Korint 9 jebta im 7 eoon ej ba, bwe Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Wōn in ej kōnono ijin? Im wōn eo ej kwaḷọk ijin? Ke Anij ej yokwe ro rej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ñe ewōr ṃōṇōṇō, innām ejjeḷọk eṇ ej kabōjrak eok bwe kwōn jeraaṃṃan. Amen. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin. Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ewōr jete armej reṃōṇōṇō lowaan ṃwiin rej ri leḷọk, ren ba amen. Hallelujah. Paul ej barāinwōt kwaḷọk kōn armej rein ilo Macedonia. Im ej kwaḷọk bwe meñe raar jeraṃōl, meñe raar ioon mālejjoñ, meñe raar ioon men ko repen, ak kwōjeḷā ta eo ear pād ippān armej rein? Raar ṃōṇōṇō in leḷọk. Kwōjeḷā ebajeet? Kōnke rejeḷā secret eo ilo leḷọk. Amen. Im secret eo in bwe jen maroñ in jeraaṃṃan ej leḷọk. Im ro rej alwōje live in ilo jibboñōn in, ñe kwō jañin kar leḷọk, ña ikōṇaan encourage eok bwe kwōn leḷọk im kwōnaaj lo jeraaṃṃan. Amen. Leḷọk ear juon men eo ear pād ilo būruon armej rein. Kajjitōk eo in ej ke pād ilipped, ej ke pād ipped leḷọk? Amen. Jej ke mour kōn leḷọk? Ak ewōr ke ṃōṇōṇō in leḷọk? Eḷap an kajoor naan in, Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Kwōj kōnono kōn King im King eo ej ṃōṇōṇō kōn leḷọk eo aṃ, eo ej yokwe kwe kōn leḷọk eo aṃ. Amen. Men eo kein karuo ej pokake. Aolep ren ba pokake. Pokake ej key ñan jeraaṃṃan. Rikaki in jinen ear bar encourage kōj ilo iien eo jaar pojak bwe jen leḷọk jān jeraaṃṃan ko ad. Im eñin ej key eo ñan jeraaṃṃan, ej pokake. Duteronomi 28:1 eoon leḷọk ñan 3. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ej ba eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, ejjab ilju, ñāāt, rainin. Innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej. Eoon ḷọk 2 eoon, koṃwin pokake. Ruo kōttan an kōnono kake, koṃwin pokake, kein karuo koṃwin pokake, im ta ṇe ej ba ilo 3 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Amen. Kallimjek ṃōk ajri ro rej pokake jineer im jemeer. Aolep jeṃḷọk ko reṃṃan rej ilọk ñan er. Ebajjeet rej ajri in pokake. Ijaje kwō pād ia? Kwaar ke pokake? Reiwōj ñan armej ṇe itūriṃ, kwaar ke pokake? Ak ilo side eo an Anij, ilo iien eo kwōj pokake im leḷọk ñan Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Ñan bar ba, ilo iien eo kwōj pokake im leḷọk ñan Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Bwe city eo en jeraaṃṃan im state eo en jeraaṃṃan ej aikuj in pokake. Amen. Iar etal ippān rikaki in jemed ñan prayer breakfast eo an mayor. Im iar ilọk im bwilōñ. Kwōn ba bwilōñ. Iar ilọk im bwilōñ. Bwe aolep ḷōṃarein ilo city ri-Kristian aolep. Amen. Ñe kwōj kōnono kōn mayor eṇ, mayor eṇ ri-Kristian. Ñe kwōj kōnono kōn judge ṇe adeañ ilo Springdale, ri-Kristian. Eo me ear guest speaker im kōnono ñan aolep ro raar itok ilo prayer breakfast eo an mayor. Ña make iar bwilōñ. Amen. Iar bwilōñ kōnke ri-kien ro ad rej armej in pokake Anij. No wonder etke Arkansas elukkuun jeraaṃṃan. Kōnke ri-kien ro rej ri-kien in pokake. Armej rej itok ñan Arkansas. Armej rej itok im bwilōñ kōn ta kein rej bōk jikier ilo Arkansas. Kwōjeḷā bajjek? Kōnke ri-tōl ro ad rej ri-tōl in pokake. Im lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe. Ilo 3 eoon ej kwaḷọk ijin, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Amen. Aolep iien ej itok ri-pālle rein im kajjitōk, etke ri-Ṃajeḷ rej etal ñan Arkansas? Eṃōj ke aṃ roñ aer kajjitōk ippaṃ? Etke Arkansas? Ri-pālle rej ba, why Arkansas? Amen. Kōnke ej juon state eo ejeḷā pokake. Amen. Kwōj kōnono kōn CEO ro an Tyson, an judges. Wow. Ri-Kristian. Ḷōṃarein an city councilman rein bar ri-Kristian. Im eḷap aō ṃōṇōṇō im ij kaṃṃoolol rikaki in kōn invitation eo ear letok bwe in maroñ in jeḷā im lo ri-kien rein ad. Amen. Eḷap aō būroṃōj ñan ro raar jab itok bwe kwō jab maroñ in lo ri-utiej rein ad ilo city in ilo Springdale. Amen. Ebajjeet? Kōnke rej ri-kien ro rej pokake. Rej ri-kien ro rej pokake. Eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko otemjej ij lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein, aolep ta? Men in jeraaṃṃan kein renaaj an wōn? Come on, jipañ eō, renaaj an wōn? Renaaj aṃ. Etke kwō makoko in ba aṃ? Kwō jab kōṇaan jeraaṃṃan, ejiṃwe? Kwōn ba ña ri jeraaṃṃan. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Etke Arkansas elukkuun jeraaṃṃan im ḷap development ko ie rej waḷọk? Kōnke ri tōl rein ad rej ri tōl in pokake. Amen. Men eo kein kajilu im āliktata ej kautiej. Kiiō ñan jeraaṃṃan ej kautiej Anij. Amen. Bwe kwōn maroñ in jeraaṃṃan, kwōj aikuj juon eṃṃaan im kōrā in kautiej Anij. Ebajjeet ej kwaḷọk ilo bok in Jabōn Kōnnaan 3:9 kab 10 eoon, ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ jān jeraaṃṃan eo aṃ. Ilo aṃ kautiej Anij im leḷọk ijo an Anij. 10 eoon ej ba eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ, iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Ñe kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan, eñin ej jeraaṃṃan. Im ta kiiō bwe jen jeraaṃṃan? Ej kautiej Anij. Amen. Ej kautiej Anij. Kautiej Anij ej kōn jeraaṃṃan ko aṃ. Ejjab kōnke kwōjeraaṃṃan kiiō, kwōnaaj jino aṃ meḷọkḷọk Anij kōn jeraaṃṃan ko aṃ. Amen. Ak ta in ej ba ijin, kwōn kautiej Anij im leḷọk ñan e jo ṃōkaj. Ilo bar juon wāween, aolep men in jeraaṃṃan ko kwōj receive, kwōjeḷā wōn eo kwōn kautiej e ṃoktata. Ña iar kōnono kōn naan in ilo elōñ iiō remootḷọk ñan May Day service eo ad. Bwe ñe Arkansas enaaj juon state in kautiej Anij, aolep wūntō kein ilo bok in Malakai ej kōnono kaki renaaj peḷḷọk. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane bwe jen maroñ in bōk aolep jeraaṃṃan kein im mour kōn jeraaṃṃan kein? Ta requirement eo jej aikuji in kōṃṃane āinwōt juon armej in Anij? Amen. Ña ikōṇaan ṃōk kwōn lale ilo bok in Malakai. Im āliktata, Malakai 3 jebta. Epād ke ijin? 3 jebta, 10 eoon, jen riit ippān doon. Mejje. Bar juon, aolep ren riit ippān doon. Ikōṇaan ṃōk kōjro en bōjrak ijin im bōk eoon ṇe, koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Ta secret eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej mālejjoñe Anij. Bwe kajjojo wūntō kein ren peḷḷọk. Amen. Jej aikuj in mālejjoñe Anij. Amen. Im rainin kōjeañ ej mālejjoñe Anij. Ilo schedule eo ad ilo Springdale im calendar eo ad ilo Springdale rainin ej kōṃṃan mission offering. Amen. Kwōpojak ke? Kwōn ba ipojak. Hallelujah. Rainin kōjeañ ej activate naan in ilo rainin. Amen. Bwe kwōn jeraaṃṃan. Jilu key ko kōjeañ ar katak. Nōṃba 1. Nōṃba 1, ṃōṇōṇō, men eo kein karuo, pokake, men eo kein kajilu, kautiej. Im men eo āliktata kōjeañ etal kōṃṃane ej ta? Mālejjoñe Anij. Mālejjoñe Anij. Ilo adeañ itok im bōk mission offering. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ej ṃōttan wōt naan in ilo rainin. Bwe jen jeraaṃṃan, jej aikuj in mālejjoñe Anij. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, the text to give, nōṃba ṇe 808-201-1122. Hallelujah. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Kōj ri jeraaṃṃan. Kōj ri jeraaṃṃan. Kōj ri jeraaṃṃan. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Jej itok bwe jen activate naan in ilo rainin. Ak respond ñan naan in ilo rainin. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Mālejjoñe Anij. Bwe jen maroñ in jeraaṃṃan. Jen jeraaṃṃan. Jen jeraaṃṃan. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein rej itok bwe ren mālejjoñ eok. Im ña ij jar bwe kajjojo rein rej pojak in leḷọk. Ededeḷọk aṃ ekkatak, ededeḷọk aṃ roñjake. Im eñin ej kii eo ilo am itok im kōṃṃane ta in kōm ar roñjake. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Wōnṃaanḷọk wōt ajri ro. Jutak ijo kwōj pād ie ilo ad itok im kautiej Anij āliktata. Jisōs, koṃṃool. Jen kautiej. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ij kake. Koṃṃool Jisōs. Toon wōt an eṃṃan. O ij kake, ij kake. Lelōñḷọk peiṃ im nōbar ijo kwōj pād ie. Jen lōñ ñan ṃaan. Nōbar etaṃ Jisōs. Jisōs, toon wōt aō jerbal ñan e. Toon wōt an eṃṃan. Toon wōt. Toon wōt jerbal ñan e. Toon wōt an eṃṃan. Ikōṇaan iọkwe ṇa, ḷap an iọkwe. Aiboojoj an Anij ej itok ñan eō. Toon wōt aō jerbal ñan e. Toon wōt an eṃṃan. Hallelujah. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt ainikien in, ilo juon ainikien. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin im roñjake naan in, ewi wāween bwe in jeraaṃṃan. Ña tōmak eñin ej kii ko bwe kwōn juon armej in kautiej im kwōn juon armej in pokake im ṃōṇōṇō. Ilōñ in aolep men kein ej itok ñan Jisōs. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwō pād lowaan ṃwiin, kwōj pād ilo online. Kwaar roñjake message in. Im ej riiñ kajjitōk in, ewi wāween bwe in jeraaṃṃan. Ña imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok ilo rainin. Ijjino ippān Jisōs. Ijjino ippān Jisōs. Im kwōnaaj lo jeraaṃṃan. Concern in ej riiñ ilo būruōṃ kajjojo raan. Ewi wāween, ewi wāween. Ak ejjab jide bwe kwōn itok im roñjake naan in ilo jota ak jibboñōn in rainin. Ej ijjino ippān Jisōs. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ejako Jisōs. Bok in Revelation 3:20 ej ba ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jabdewōt eo enaaj kōpeḷḷọk naaj deḷọñ ippān im kōjota ippān. Im rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Bōlen kwaar juon eo me ear ri Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Imaroñ ke ba ñan eok ilo rainin, ejjab jide im ejjañin jeṃḷọk plan eo an Anij ñan eok. Ñe kwe in wōnṃaantak ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship, itok jān ijo kwōj pād ie. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Jodlepe bo rodlepe ba. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ewōr ke ilo online? Kaalikkar ñan rein, monitor rein. Im ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan jino ippān Jisōs bwe in lo jeraaṃṃan. Ñe kwe in, come on. Enough is enough. Ejjeḷọk bar iien play game. Ak itok ñan Jisōs. Itok jān ijo kwōj pād ie. Jisōs koṃṃool. Come on, ri Kristian ro jān lōñ ñan ṃaan. Jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok, jab mijak. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Jisōs koṃṃool. Jeraaṃṃan, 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 O jeraaṃṃan. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Come on. Kōn men in letok ipeḷaakim. Jisōs ej kōttar eok. Come on, wōnṃaantak, ewōr ke juon? Jisōs koṃṃool. Jeraaṃṃan, O jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan, O jeraaṃṃan. Jisōs. Kōn men in letok ipeḷaakim. Jen bōk e. Jeraaṃṃan eo, jān lōñ ñan ṃaan, jeraaṃṃan eo. Jeraaṃṃan eo, jeraaṃṃan. Kōn men in letok ipeḷaakim. Jen bōk e. Jeraaṃṃan eo, jeraaṃṃan. Hallelujah. Āliktata, ewōr ke juon? Ewōr ke juon ej kōṇaan itok ñan Jisōs? Ej kōṇaan itok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep jaje ḷọkjeṇ ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō. Koṃṃool kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Rein lowaan ṃwiin im ro rej tune in ilo raelepen rainin. Aolep ta ko renaaj iiooni ilo wiik in. Ilo etan Jisōs, kōjerbal kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Door naan in ilo būruōm ilo rainin, ilo wiik in, Irooj, kwōj kōnono ñan kōm bwe kōm ri jeraaṃṃan. Ña ij jar bwe kwōn seal-i naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk ak kōmin mour kake. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im jepḷaaktok jọteen in. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Rein rej tune in barāinwōt. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Well, Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan, koṃṃool kōn aṃ kobatok, ro rej tune in, koṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan. Jab meḷọkḷọk, kōjeañ meeting eklejia in.